Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчу вайнахе, Ниццехь, Ниццан гондахьа болуш болчу бахархоша боху. Иштта хӀинца хӀара вай стенаш дуй, лагӀула фаянс, плитка лату план хиллера тхан вежаршца иштта къамел хилла, иштта цхьа постоянно басарш хьоькхуш хилча, цуьнан цхьацца мода хуьлу дела, пенах букъ тухий цара иштта по поясу. ХӀара фаянс, плитка лату план ю тхан, шайра хӀумаш цхьана а хьагулдина жайнаш шайрги. ТӀаккха и шайн аьтту болчо дехар ду шуьга тхуна. И хӀокхунна стенашех тера йолуш, плитка йорах мичахь хир яра, иштта шен тӀаккха накъосталла дан аьтту болчара, иштта и накъосталла дичи, тӀаккха кхокху дийнахь вай хӀинца Дала мукъалахь хӀара бутт чекхбалли, кхузахь хӀинца хӀара ноябрь бутта вай карантин йолуш, кхуза адамаш лелаш дац, маьждигаш къойлан ду, кхуза тӀехь накъосталла дар дехар ду шуьга. Дела реза хуьлийла шуна. ТӀаккха Дала мукъалахь вай ницкъ кхочу барамехь катоьхханара по поясу 1 метр или 90 сантиметр локхалла по поясу плитка лату план ю вай кхунна, иштта и Дала мукъалахь, тӀаккха маьждигаш деса долчуьра вай хӀинццехь тезичи вайга тӀехь далур дац адам чохь долуш, новкъа хир ду. Дехар ду шуьга кху тӀехь накъосталла лацар, тӀаккха материал дика муьлхачу меттехь ю, тӀаккха шайн жим финансирование накъосталла дан таро йолчу цуьнан финанс тӀехь накъосталла лацар дехар ду шуьга. Дела реза хуьлийла шуна, оцу весийлахь волуш Дала ша аша мел деш дерг а, шу дайшна, наношна тӀера, йижаршна, вежаршна тӀера, дага мел еш тӀера, ИбрахӀим-пайхамар гӀурба саннара Дала къобал сагӀа дойла. Уггар кӀезниг а доӀа дар ду-кх. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла-кх: «الدعاء المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة». Бусулба стаго бусулба стагана букъ тӀехь деш долу, бусулба йишина а, вашина а букъ тӀехь деш долу доӀа жоп луш ду боху. Дала шен дуьхьа дойла, Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.